Kuv yuav los qhia nej ua txiv taub ntoo noj kho cov mob uas muaj pob zeb nyob hauv raus na. Yuav tsum npaj ib lub txiv taub ntoo zoo li no. Yuav cov ntsuab ntsuab no xwb ntag, cov daj mas tsis zoo thiab. Yuav cov ntsuab ntsuab li no es yus mam li coj los ua, coj los cub noj na. Yeej tsis yuav dab tsi li, yeej yuav ib lub txiv taub ntoo ntsuab no thiab ob peb lub ntsev xwb ntag. Npaj ib phiab dej li no thiab na. Npaj ib phiab dej li no es muab ib qho ntsev coj los rau. Ib phiab dej li no mas muab ob diav ntsev li no na. Muab ob diav ntsev li no coj los tso rau hauv, muab do kom yaj kom tas. Do kom cov dej yaj yaj no. Ib zaug no cov ntsev nws yaj tas lawm, yuav muab lub txiv taub ntoo coj los ua na. Txiv taub ntoo ces yuav muab tsuav li no. Maj mam muab riam coj los tsuav li no kom cov kua mis tawm tawm kom tas no na. Tsuav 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 kom thoob plaws li no es kom cov kua mis tawm kom tas los peb mam li coj mus ua. Ua li no noj nws yeej zoo tiag na. Kuv ua rau kuv noj ntag os. Kuv ua rau kuv noj ntag, kuv twb zoo lawm kuv thiaj li coj los qhia rau nej sawv daws paub na. Kuv zoo lawm, kuv lub pob zeb nws twb tawm los lawm, kuv thiaj xav tias coj los qhia rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Cov paub los kuj ho paub lawm, ho cov tsis tau paub los ho coj mus siv. Yog leej twg tsis muaj mob los kuj lam saib ua kev lom zem, ho leej twg ho muaj mob los ho coj mus siv na. Yus muab tsuav tau li no lawm, ces yuav coj los tsau cov dej no na, tsau li uas 10 nas this es yus mam li coj cub os. Thaum uas muab tsau tau 10 nas this lawm ces muab ntxuav li no na, ntxuav kom huv huv li no rau peb mam coj los hlais os. Mam coj nej mus saib saib yuav hlais li cas thiab yuav cub li cas na. Ib zaug no peb yuav muab hlais li no na, nej saib kom zoo os. Hlais ib qho qab li no thiab, hlais ib qho qab ib qho hau li no. No yeej zoo tiag na. Kuv twb siv rau kuv tus kheej los lawm yeej zoo. Muab kaus cov noob no kom tag los, siv tshuaj mab tshuaj suav ces ib qho los tag tag nyiaj mus yuav, ho ib qho los tsis tshua zoo rau yus tus kheej pes tsawg thiab. Yus siv yus tej no xwb thiaj yog yus tej khoom noj, yus niaj hnub noj thiaj li tsis muaj mob tsis ua cas li na. Thaum uas ua tau li no lawm, muab ib qho ntsev no tso rau hauv no thiab na. Muab qho ntsev coj los pleev no rau. Tau li no lawm ces muab qho ntsev rau hauv no no na. Yav ntsis no los kuj tso me ntsis li no rau thiab, ib ntsis yus noj los thiaj muaj qab ntsev. Thaum muab pleev tau ntsev lawm ces yus muab lub txiv taub ntoo rov qab coj los sib khwb li no seb thaum yus txiav zoo li cas ces rov qab coj los khwb zoo zoo li no. Npaj ib co pas li no coj los khawm kom ruaj ruaj rau, khawm ruaj ruaj li no ces yus mam coj mus cub. Coj mus cub siav siav mam li noj na. Ib hnub yus noj li uas 300 gam ntawd, 300 gam los yog hais tias peb lag na. Noj li ntawd txhua txhua hnub thaum sawv ntxov tsees uas tsis tau noj zaub noj mov. Yus sawv ntxov tsees yus txawm sawv los ua noj ua ntej, noj tshuaj tas tso yus mam noj zaub noj mov tom qab, noj txhua txhua hnub li ntawd mus li uas tsib rau lub xya yim lub ntawd nyob ntawm yus lub mob loj los me xwb. Mob loj los kuj ho siv ntau, ho yus lub mob me los yus siv tsawg. Noj cov no thiab yus ho haus me ntsis tshuaj pab rau thiab ces nws yeej poob na. Peb npaj ib lub tsu li no coj los cub na. Npaj lub tsu li uas yus lub tsu noj mov no. Thaum npaj tau li no ces muab tso rau hauv no li no coj mus cub. Yeej los cub yam yus cub zaub cub mov xwb ntag na. Npaj tau li no lawm ces yus coj mus cub 30 fub los yog 30 nas this ntawd xwb ces lub txiv taub ntoo no yeej muag muag lawm. Cub kom muag muag es noj thiaj li ho qab thiab thiaj tsis muaj qhov iab na. Yog tias yus cub tsis muag ces noj muaj ib tso iab noj tsis tshua tau na. Yeej noj loj xov tawv li no ntag os. Coj los cub rau hauv tej qhov cub li no ntag na. Cub li no 30 nas this ces yus mam li muab coj los noj. Yeej rauv taws cub li no xwb ntag na. Rauv taws cub cub li no thaum twg uas lub txiv taub ntoo nws muag muag siav siav lawm ces yus mam li muab coj los noj. Noj nws yeej zoo na, yeej pab tau na. Thaum yus noj ces noj loj xov tawv li ntag. Yus twb muab ntxuav huv huv li no thiab kaus noob tag lawm ces cia muab phua kiag coj los ua tej txauj li uas yus noj dib tej na ces cia li noj loj xov hlwb loj xov tawv huv si rau na. Noj txhua txhua tag kis li no xwb ces yeej zoo lawm os. Noj li no thiab ho haus me ntsis tshuaj pab tej rau thiab ces yeej zoo na.